Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or jomin member hozrot ol, ulamaye keram ol, nojuwan bái beradar ol, añárar mujahed báiyain ol, moidani báiyain ol. Allah subhanahu wa taala ye onora ze zeddurot asó, edduror mazé bekkúnore hefze amolot rakók. Allah ye tamam bola musibottú basai rakók. Tamam musolman ókkolore, tamam zulumottú, tamam asmani bola, zobinor bola musibotottú Allah ye bekkúnore basai rakók. Cúkuriya. Toi eçé kessú murobbi ókkolor zubanottú kessú hotá fúna zadde, binnar thaimottú fúnilam duijja. Hondilla hoilé tonzim ibá honókiyottú dóngco gorá noforibó. Toi tará tará zimmadar ókkol no, anbonot óiyoré tará tará hodún seder beder gorónor duara tonzim ibá báñgi zaibó, yián hoiyóre bicí báiyain ferecan óiye dé asé. Toi bout báiyain dé discuss goijjé dé asé yá. Toi cúkuriya. Toi añí onoráre añí zeddúr zani, añí gura manúic hísafor uore yián zettáran zani ettáran onoráre zanai dibolla sair. Toi onorá share goillé faribá, share no goillé faribá. Yián boro ettor hotá no. Onnán en hoilé eçé social media mazé ziín niki tonzimor babote, añárar hókkor jamator babote ziín hodún clip ókkol, video ókkol duñredde asé, tuillí de asé, añí nize tuillí binna. Toi iín bekkún fitna gorédde hone ibár gujjali óilde, zibá uggúa amir muhtaramor uggúa bái asé eçé Malaysiar mazé. Toi añáttu nam nuaiyé, nam nuaiyé hísafor uore añí onoráre bái hoilé onorá bout kiyé siníba. Amir sáfor bái honnúa asé de Malaysiat yián. Duniyair fitna ze duggún asé, iín bekkún gorédde Amir sáfor báiye. Kiyólla buli hoilé, toi age Amir sáf ziyólot foribar age Arkan Salvation Armyr zibá niki Twitter account asé, Twitter account or mazé statement ziín lamaitó, iín bekkún lamaitó de hone Amir sáfor báiye. Arkanor mazé ze mukabela ók, endilla duniyaire pec diya forók, honókkan zana forók, ARSA r torfóttu, baade báiyain cóhid ók, ar Mok marók, military marók, iín bekkún Twitter account ot uçító. Uçító de Twitter account or mazé tuiltó de hone, bekkún Amir sáfor báiye, yián íbar zimma accíl. Toi amir muhtaram ze thaimor mazé niki ziyólot góli giyé goi, toi Twitter account or mazé e thaimor loti hono kissú tulatuli nái, lekáleki nái. Toi hoto házar bar, hoto cót bar mukabela gorí felaiyé Arkanot. Toi iíno tulatuli nái. Morkosor torfóttu video ókkol lami aiccé, Cék Burhán sáb tará, Ustad Hálek tará. Hodúggún video goré lami aiccé dé asé, onorá deikkó. Iínoré honókka Twitter account or mazé statement lamaiyé dé nái. Kiyólla nái de yián hoilé, Amir sáfor zaga yián Amir sáfor báiyottú dohól goittó mon. Amir sáfor zaga yián Amir sáfor báiyottú zimma yián adai goittó mon. Etólla. Toi gelde háilla uggúa boithók soillé, endilla moidani kessú báiyain loiyóre, murobbi ókkol loi, zimmadar ókkol loi, endilla budget group or zimmadar ókkol dóco, GM or dóco, dhoóñr uggúa mojlis soillé, 2 gónta, 3 gónta foijjonto mojlis soillé. Malaysiar thaim raitor 2 baze loti 4 baze foijjonto mocuwara íba soillé. Toi éçe moidani báiyain ziín barik barik báiyain asé, hámica Arkanor zobinor mazé zuddó jahad zari raikké dé, fura koumolla mehénnot gorédde, fura koumor hók loi dibolla mehénnot gorédde. Endilla báiyaindór zubanottú hotá iín zana giyé. Toi yar torfó morko ehóno jamat soledde, óde Amir sáfor kanun íba loi. Toi íba loi soler, kintu zimma adai goittó saádde hone, Amir sáfor zimma yián Amir sáfor báiye. Toi uitará yián tuáñralla zimma yián adai goittó mone hoilé, zimmar doroza aijjó kúla asé, Amir sáfor zaga háli asé, aiyó Arkanor zobinot. Amir sáfor báiyoré dawot diyé. Amir sáfor bái éçe zoiya no. Malaysia tákiyoré íba zimma adai goréya. Toi añárar mujahéd báiyainde yían no mane. Yían aijja mujahéd buli no, duniyai honó kiyé no manibóu. Te Amir sáb zaga yían zodi dohól goittó saádde óile Amir sáb nize bazi zuddó goijjé, jihad goijjé. Zuddó jihad goijjé. Toi baade tuñí aiyó. Tuñí ziín koman diba koman añára maniyum, fúniyum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kilip gán beci lamba ói giyé goi, cóñço goré bekkúnottú maf sai. Te dusra kilip ot kessú zana dibálla sair. Te Amir sáfor báiyoré yó ze zimma dibo buli hoiyóre dawot diyé de asé. Toi endilla sabutor sáte uçí aibó incállah, muntu endilla morkozor torfóttu íbaré dawot diyé de yían. Toi aiyó, aijjó Amir sáfor zaga yían háli asé, doroza kúla asé. Aái faribá, moidanot lamo goi. Aiyó, zimma adai goró goi, zimma adai gorí faribá, ejazot asé en hoiyóre. Toi ibá eçé zoiya no. Ibá Malaysiattú tákiyóre zimma adai goróiya. Toi eçé Malaysiar mazé zeduggún niki fitna fosad ókkol gorér, iín bekkún buzí faridde Amir sáfor bái ibáye gorédde. Ar oinno honokiyé no. Toi eçé uggúa Cáker buli hoiyóre hotá ziín hoiyé, iín sailam de íbar fañs borat gorí hotá, sair borat misá hotá. Ek borat hánik ekka ekka link asé de baijjá. Ek borat hánik no hásá no misá endilla mikká ariya. Endilla kessú hotá asé ek borat hánik. Ar sair borat misá hotá. Cákeror iín. Toi incállah entezar goró, gurúfor tamam sáñti ól, Cákeror iín ó ekkuar bekkún, duniyar iín bekkún, ekkuar morkozor torfóttu elan hísafor uore endilla ekkán video ók, statement ók lami aibíya. Incállah. Toi báiyain, honikiyóttu ferecan ówa no foribó. Óde age zendilla accíla endilla táko. Toi hókkor jamator sáñt do, aró faille bec bec gorí ze zentú faro entú modot goró. Kiyólla hoóidde óile, tonzim ibá báñgi zon goi mani, tonzim ibá sár haron mani fura Ruáingga dóngco ói zon goi. Toi tonzim ibá zodi sár haron mani fura Ruáingga ekkuare céc. Ruáinggar nam nicán ódde ekkuare miti zon goi. Toi yían no goríyo, honókiye dilor mazé furidde ferecan no aníyo. Ar zodi tonzimor zetará moidanor mazé zuddó jihad gorí gorí óre hodún zimmadar adai gorédde asé, ítarattú zodi zimmadar bodola foredde óileyo, añár hotá óilde bodola foribó. Allar nobiye zodi jihador mazé endilla jihador zimmadar ókkol accíl de bodoillé de óile, toi añára ká bodoli no faittám. Toi añárar báiyain diye bodoli faribó. Toi ar zimmadar uggúa example, ze honó uggúa manúic zimmadar accíl, Abu Majed zimmadar accíl dóro. Toi morkozor elan loi zodi Abu Majedore zimmadar-ottú féla diyóre ar uggúa zimmadar tulédde óile faribó. Toi Abu Majed zodi yíanor mazé zodi naras ódde óile, uldha hotá hoódde óile, yíanor mazé Abu Majed hoóde íba hosúr bonaibó. Yían ekkán báiyain, hotár mesal deháidde, uggúa maincór nam dóriyóre. Toi jihador mazé hámaka zimmadar ókkol bodola fore, bodola thaimor uore bodola foille bodola foribó, yíanor mazé honókiye naras ói no faribó. Kiyá en hoilé decór kanunor mazé asé, duniyar kanunot asé, zimmadar ókkol bolo, endilla zimmadar uggúar zoriya zodi luksan aiyé de óile, hámaka zimmadar íba bodoli féla foribó, ar uggúa zimmadar tula foribó. Ar zodi honó uggúa zimmadar asé, íbar duara kamiyab noór, bolke luksan ór, toi íba zimmadar mazé rakíya faida yían asé né? Toi ar uggúa zimmadar hámaka tula foribó. Endilla. Toi yíanor mazé honókiye naummid ói no fariyum añára, añára onora. Toi iín añár torfóttu yían zanai diya giyé, zeddúr aññí zani faijjí, buzí faijjí eddúr. Toi cóñço boro bekkúnottú maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.